Mayap a bengi pu karing sabla. Daun taya pu ing kekatamung kapagmasusyan para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, anti mu rin para king kapasalamatan da ring Ministry of Lectors and Commentators, EMDC, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Engineer and Mrs. Ferdinand Ocampo, Ronald Levy and Clarice Tolentino, at para king 27th wedding anniversary dari Andy and Rose. Para king makapasubaling kayadwanan dari Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, kambe da pu ring karelang pamilya. Para king aldo nang kebaitan Aris Benedicto. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na para king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Leonor, Noli Senior, Edwin, Florencio, Blanca, Pablo, Alberto, Arturo, Arnel, Junjun, Ruben, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Pakamalan kung kapatad, paratangan taya ing api. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ampon kapayapan ning Dios a Ibpa tamu at ning Ginu tamung Jesucristo, mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, king anti kaniting banal a kabengian, ing Ginu tamung Jesucristo sinubli yang mebie, ing banal a kapulungan agkatan na la ring anak na king mabilug a yatu, pasitipun king pamaglame ampon panalangin. Iti ing Paskua ning Ginu. Nung ngeni parangalan tamu ing kapigaganakan king kamatayan ampon pangasubli nang mebie, king kapamilatan ning pamakiramdam karing amanu na, at ning pamagmasusi karing banal nang misteryo. Itamu uli niyan, malyari tamung ayasahan ing pangarakayanan tamu king tagumpe na, babo ning kamatayan, at ing mie tamung alang kapupusan kambe na ning Dios. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, mirarakayanan kami king sala ning ligaya mu, king kapamilatan ning Anak mu, ing sala ning yatu. Pabanalan mu iting bayung api. Palablaban mu kami king bayung kapanayan, pasalan mu la ring kaisipan mi kaniting kapagmasusyan king kaligtasan. Layun mu kaming idala misan a aldo king kapagmasusyan ning alang angga mung sala. Iti ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King kapamilatan ning banal i Kristo napun ampon kasalukuyan. Ing kamumulan ampon kawakasan. Ing Alpha. Ing Omega. Kayangan ning sablang panaun. At ing alang angga. Kaya miyabie ing ligaya, king balang panaun ampon manggaman king alang angga. King kapamilatan da ring banal, ampon maligaya nang sugat, ing Ginu tamung Jesucristo, ipanlualu na katamu. Ampon ingatan. Amen. I Kristo yang sulu ning yatu. I Kristo yang sulu ning yatu. I Kristo yang sulu ning yatu. Magsaya kayu, ikong upaya ning banua. Pasidalit kayu, sablang anghel na ning Dios. Kulisak kong mipnung tula, ikong sablang lelangan makapadurut king trono ning Dios. Atyu panye ing trompeta ning kaligtasan. Sinubli yang mebie ing kekatamung Ari, i Jesucristo. Magsaya ka, o yatung maslag a maslag king sala. Miningning ka king aslag ning kekang Ari. I Kristo migwagi ya, mangapnu ka king ligaya. Ing dalumdum ipawi nang bitasa. Magsaya ka, o Indung Santa Iglesia. Kulisak kang mipnung tula ampon ligaya. Ing mengabus a sinubling mebie, saslag ya keka. Bustan yung kalugkug ya king tula ing lugal a iti, Kalugkug ning masikanang dalit ning mabilug a balayan ning Dios. I Kristo Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ya kambe ning mabilug tang pusu, kaisipan at siwala. Ing Dios a e mayayakit, at Ibpang lubus mayupaya, at ing Anak nang bugtung i Jesucristong Ginu tamu. Uling inatbus na katamung Kristo king kapamilatan ning mal nang daya, at yang memayad king alang angga tang Ibpa para kekatamu ketang kasalanan nang Adan. Iti ya ing fiesta ning kekatamung Paskua, inyang i Kristo a tune Kordero pete re, at king keyang daya mipabanalan la ding pibale-bale ra ring sablang sasalpantaya. Iti ya ing kabengian, inyang kekayang segipan ing balen ning Israel king keyang pangayalipan. Delakit ne king dayat malat, e man mebasa bitis. Iti ya ing kabengian, nung kapilan liligtas mu la ding sablang taung sasalpantaya kang Kristo king karalumduman ning kasalanan at king yatung makasalanan. Babalik mu keka at pakiabe karing sablang banal. Iti ya ing kabengian, inyang pitlud nang Jesucristo ing gapus ning kamatayan, at mibangun yang mipnung tagumpe king keyang kutkutan. O Ibpa, alang anggang lugud mu kekami, tutung makapagmulala ing gewa mu para kekami. Sariling Anak mu binie me, ban atbusan ing metung a ayalipan. O mapalad a kasalanan, o kasalanan a tutung kailangan, kasalanan nang Adan, a pepangaintulid kekami king metung a talapan atbus a sakdal degulan. Ing upaya niting kabengian, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubli na ing mebating a kabanalan, alilan nang tula ing kalungkutan. Benging tune nuan, ngening yayagum ne ing Ibpang banua king yatu, at ing tau mibalik ne man king Dios. Inya maligayang Ibpa, kaniting masayang kabengian, tanggapan me ngening bengi ing daraun ming sakripisyu ning kapurian. Tanggapan me masusi nang daun ing kekang iglesia. Tanggapan me iting kandila ning Paskua. Parati na sang itabi ing dalumdum na niting kabengyan. Ing tala ning munag a e lalbug bitasa, dasnan ne sang milalablab iting kandila. I Kristong tala ning munag a migbalik ibat karing mete, at peparas king meto ketawan, king aslag nang babie kapayapan. I Kristong bugtung mung Anak, a mabibie at magari, angga king alang angga. Magsilbi tana la pung patdan ding kekatamung kandila. Lukluk ta pu't makiramdam karing pamamasa. la para karing panapanaun a kapagmasusyan, karing aldo at karing pabanua. Maging sulu la king suklub ning banua, ban munye lang sala king labuad. At ita pin ing mepalyari. Ing Dios, gewa na la ring aduang mangaragul a sulu. Ing sulung mas maragul, panibalan ing aldo. At ing malati kareti, panibalan ing bengi. At gewa na la ring batuin. Ing Dios, binili na la king suklub ning banua, balang munye sala king labuad. Barang panibalan ing aldo at ing bengi, at barang ikawani ing sala king dalumdum. Ing Dios, ikit na king iti mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kapat a aldo. At sinabi na ning Dios, "Mikatmuan ya karing mangabie lelangan ing danuman, at king babo ning labuad, mikaayup a susulapo king lalam ning suklub ning banua." At ita pin ing mepalyari. Ing Dios, lelangan na la ring mikakaragul a lasip king dayat malat, at ding sablang uri da ring mabie lelangan a kakawe king danuman, at ding sablang uri da ring lelangan a makipakpak. At ing Dios, ikit na king iti mayap. Ing Dios, pepanuanan na lang ngana, "Pasipamunga kayu, magpakarakal kayu, at katmuan yu ing danum ning dayat malat, at magpakarakal la ring ayup babo ning labuad." Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kalimang aldo. At sinabi na ning Dios, "Palto na la ning labuad ding sablang uri da ring lelangan a mabie, ding animal a matunud, ding lelangan a gagapang, at ding animal a mangalyap." At ita pin ing mepalyari. Ing Dios, gewa na la ring sablang uri da ring lasip, ding sablang uri da ring animal a matunud, at ding sablang uri da ring lelangan a gagapang babo ning labuad. Ing Dios, ikit na king iti ngan mayap. Sinabi ning Dios, "Gawan taya ing tau kalarawan tamu, agpang king wangis tamu, at pabustan lang sumakup karing asan king kadayatmalatan, karing ayup king banua, at karing animal, at karing sablang lasip, at karing sablang lelangan a gagapang king babo ning labuad." Ing Dios, lelangan ne ing tau kalarawan na. King wangis ning Dios lelangan ne. Lalaki at babai, lelangan na la. Ing Dios, pepanuanan na la at ngana karela, "Pasipamunga kayu, magpakarakal kayu, katmuan ye ing labuad at kekayu yang supilan. Sakupan yu la ring asan king kadayatmalatan, ding ayup king banua, at ding sablang animal a mabibie babo ning labuad." Sinabi na naman ning Dios, "Lawan yu, babie ku la kekayu ring sablang tanaman a mikakabini, atyu babo ning kabilugan a labuad, ding sablang dutung a mikakabungang makibini king kilub, ban maging pamangan yu. Karing sablang animal a malyap king labuad, karing sablang mabie lelangan a gagapang babo ning labuad, babie ku la ring sablang sagiwang tanaman bilang pekapamangan da." At ita pin ing mepalyari. Ing Dios, ikit na ing sablang gewa na, at tune pin iti binang mayap. Dinatang ing bengi at selisyan ing abak, ing kanam a aldo. Makanyan lang meyari ing banua, at ing labuad, at ing e gana-ganang palamuti na. King kapitung aldo, Ing Dios, inari ne ing obrang kayang depatan. Pepainawa ya king kapitung aldo king sablang obrang kayang depatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. King grasya ning Ginu, mitmu ya ing yatu, idalit taya pu. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at ing sablang dapat na sukat pagtiwalan. Kaluguran na ing ustisya at katuliran, at king lugud na ing labuad keyang kakapnuan. King amanu na ning Ginu melalang ing banua, at ding sablang batuin king kayang pangisnawa. Titipunan ning danum ning dayat malat, anti na mo waring lululan karing balat, at ing mangalalam a danuman, anti na mong titinggal. Nuan ya ing bansa a ing Dios na ya pin ing Ginu. Nuan la ring taung pipilinan nang maging sarili nang balen. Ing Ginu makalawe ya ibat banua, ding sablang anak ding tau akakit na la. Ing kaladua mimanaya ya king Ginu, ya ing talapaglualu ampon kalasag mi. O Ginu, ing ganaka mu kekami sana mandatila, anti ning ing pamanalig mi, bibili mi ngan keka. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O alang anggang Dios a lubus mayupaya, makapagmulala ka king pamaglalang mu king kaayusan ampon sintingan ning sabla. Ing mikabus mung balayan, aintindian ne sana ing sakripisyu nang Kristong Paskua mi, king katataulian ning panuanan, lalu yang makapagmulala king pangalalang ning yatu kesa king umpisan ning panaun. Iti ngan aduan mi King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu para king kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kaybat nang mengapalyari niting sabla, sibukan ne ning Dios i Abraham, ngana kaya, "Abraham, Abraham." "Atiu ku keni," nganang mekibat. "Kuanan me ing anak mu," ngana ning Dios, "i Isaac, a kabubugtungan mung anak, a pakamalan mu, at munta ka king labuad ning Moria. Karin idaun me kaku i Isaac bilang sakripisyung durulukan. Idaun me ketang metung a bunduk a ituru ku keka." Kabangun nang Abraham kanitang kabukasan abak a maranun, mengutud yang dutung para king ain a durulukan. Sidya ne at geyak ing kayang asno, at menulakan yang papunta king lugal a tiru na kaya ning Dios. Tiki na la ring adua karing kayang alipan, ampon i Isaac a anak na. Inyang katlung aldo, sinilangan nang Abraham ing kayang darasnan, at abatyawan ne ing bunduk, e ne binang marayu. Kaybat, sinabi nang Abraham karing kayang alipan, "Malakuan kayu keti kambe na ning asno, kabang aku ampon ining anak ku sumulung kami karin, samba kami mu at saka kami magbalik kekayu." I Abraham kinua na ing dutung para king ain a durulukan. Pepapusan na kang Isaac, at deta, dela na la karing sarili nang gamit ing panasus at ing kutsilyu. Kaybat linakad na la ilang adua. Kabang lalakad la, nganang Isaac kang Abraham a tata na, "Tatang." Mekibat ya, "Nanu ita, anak ku?" At Isaac ngana, "Lawan mu, atin kang panasus ampon dutung, dapot nu ya karin ing tupang idaun mung antimong ain a durulukan?" Mekibat ya i Abraham, "Ing Dios ya nang balang munye king tupang idaun antimong ain a durulukan, anak ku." At ilang adua sinulung lang lalakad. Pangaras da king lugal a tiru ning Dios kaya, i Abraham mitalakad yang metung a altar karin, at sidya na ing dutung babo ning altar. Kaybat, ginapus ne ing anak nang i Isaac, saka ne binili king altar babo na ning dutung. Tela neng Abraham ing kutsilyu, at inatyat ne ing gamat na, bana neng paten ing anak na. Dapot ing anghel ning Ginu, minaus ya kaya ibat banua. "Abraham, Abraham," ngana. "Atiu ku keni," nganang mekibat. "E me bubutuanan gamat ing anak," ngana ning anghel. "Ngeni akilala ku na king atin kang takut king Ginu, uling e me pigkait kaku ing anak mu, ing kabubugtungan mung anak." Minatna ya i Abraham. Ikit ne ing metung a tupang lalaki a mikulaput a sagu king masukal. Lepitan neng Abraham, at ya ing kinua nang dinaun antimong ain a durulukan king lugal ning anak na. I Abraham, pemalagyuan neng Yahweh Yireh ing lugal a ita. Inya anggaman ngeni kasebian karing tau, king bunduk ing Ginu babie yang lingap. Ing anghel ning Ginu pasibayu neng inaus ibat banua i Abraham, nganang migsalita, Susumpa ku king kanakung sarili, ing Ginu ya ing magsalita, uling depatan mu iti, uling e me pigkait kanaku ing anak mu, ing kabubugtungan mung anak, balduganan da kang dakal a kalap, at parakalan ku la ring palipi mu. Kasing dakal da ring batuin king banua, at ding binutil ning balas king pasiga ning dayat malat. Ding palipi mu, akamtan da la ring pasbul ding siudad ding kasalang da. Ding sablang bansa, mipanuanan la, pauli ring palipi mu, uli ning kapamintuan mu kaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ingatan mu ku, Ginu, ika mu ing kaligtasan ku. Idalit taya pu. Ika, O Ginu, ing kanakung pibandian, ika ing kakung saru, ika at ika mu bukud ing babie tetagan king kapalaran ku. Ing Ginu e ya makakawang king isip ku, uling atyu king siping ku, ala nanumang makatigatig kaku. Inya ing pusu ku masaya ya, at ing kaladua ku mitutula ya, pati na ing katawan ku mipapanatag ya. Uling e me paburen ing kaladua ku king labuad da ring mete, ni e mu itulut king ining tapat mung talasuyu takman yang kasiran king aun. Pakit me kaku ing daklat a painturu king bie, at katmuan mu kung tulang alang likat king arapan mu, at ligayang alang kapupusan king dane mung wanan. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios, a Ibpa ding sablang sasalpantaya keka, pengaku mu kang Abraham king iya magiging ibpa re ding sablang bansa. At ika tuparan mu ing pangakung ita king kapamilatan ning kamatayan ampon pangasubli nang mebie Kristo. Parakalan me nukarin man keti king yatu ing kapulungan a pinili mu. Mabiasa kami sanang matba king aus mu, king kapamilatan ning pamananggap ming matula king yaluk mung bie kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu't makiramdam king katlung pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu ngana kang Moises, "Bakit kaklis kayung makanyan kaku? Pasulungan mu na la king lakad da ring Israelita, at ika naman, itas me ing tukud mu, at yatyat me ing gamat mu king babo ning dayat malat, at sagsagan me. Ban ding Israelita, midalan la king gabun a malangi, king libutad ning dayat malat. Aku naman, lalu ku lang pasyasan a pusu ring tau Ehipto, balang tagal karela. King anti kanyan, akua kung mipaligayan king kapamilatan ning Paraon, ampon ning kabilugan nang ehersito, ding karu nang panggera, at ding sundalus na a pakasake kareti. At potang ikua ku neng adaig a sikan na ning Paraon, ampon ding karu nang panggera, at sundalus a pakasake kareti, ding tau Ehipto, akilala ra king aku pin ing Ginu." Kaybat, ing anghel ning Ginu a makauna karing kawal ning Israel, minalis yang lugal at minta ya king kagulutan da. Ing balamu a siya sabiga a makauna karela, minalis yang lugal. Minta ya king kagulutan da, at karin ya migdatun. Migpalibutad ya pilatan ding kawal ning Ehipto at ding kawal ning Israel. Dapot, meralumdum ya ngeni ing biga, at ing bengi ikua nang milabas, e ra ikuang mikanlapitan ding aduang ehersito kabukas. I Moises, inatyat ne kanita ing gamat na babo ning dayat malat. Ing Ginu, sepulan ne ing dayat malat, king kapamilatan ning masikan a angin ibat king aslagan kabukas. At ing dayat malat, milyari yang gabun a malangi. Inyang misagsag makanyan ing danum, ding Israelita midanan la babo ning gabun a malangi, libutad ning dayat malat, kabang ing danum antimo waring pader, king banda rang wanan at king banda rang kaili. Ding tau Ehipto tinagal la king kagulutan da ring Israelita. Ding sablang kabayu ning Paraon, ding karu nang panggera, at ding sundalus na a pakasake kareti, tinultul la karela libutad ning dayat malat. Inyang munag sumala, ing Ginu bitsawa ne ibat king balamu a sias a yapi at biga ing ehersito da ring Ehipto, at linigalig ne king lawe na. Mikabit-kabit la parulang ding karung panggera, at halus e la misulung. Inya sinabi ra kanita ring tau Ehipto, "Tara, matras tana karing Israelita, uling ing Ginu ya ing makipamuk para karela laban karing tau Ehipto." "Yatyat me ing gamat mu babo ning dayat malat," ngana ning Ginu kang Moises, "ba ning danum magsakubli karing tau Ehipto at karing karu nang panggera, ampon karing sundalus dang pakasake kareti." I Moises, inatyat ne ing gamat na babo ning dayat malat, at kabang saslag ya ing aldo, ing dayat malat migbalik king sadyang lelaman na. Ding tau Ehipto, kasalukuyan dang tatakas libutad ning dayat malat, inyang ing Ginu, bilusuk na la libutad na niti. King pamagsakubli ning danum, limbug la ring karung panggera at ding sundalus nang pakasake karu ning kabilugan nang ehersito ning Paraon, at tinultul karing Israelita libutad ning dayat malat. Metung man karela alang mitagan. Dapot ding Israelita ikwa ra nang mekadalakit king dayat malat babo ning gabun a malangi, kabang ing danum antimo waring pader king banda rang wanan at king banda rang kaili. King aldo a ita, ing Ginu linigtas ne karing tau Ehipto ing Israel. At ing Israel, ikit na la ring bangke da ring tau Ehipto, pakapase la king pasigan ning dayat malat. Siksyan ning Israel ing maragul a upayang pepatangal ning Ginu laban karing tau Ehipto. At ing balen, miyatdanan yang takut king Ginu. Binili ra king Ginu at kang Moises, at talasuyu na ing kapaniwalan da. Kanita re ginale di Moises at ding Israelita iting dalit bilang parangal king Ginu. Dalitanan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mipnung kaligayan. Ing kabayu at ing makasake, inugse na la king kadayat malatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalitanan taya ing Ginu, tagumpe na e mu nanu. Idalit taya pu. Dalitanan ke ing Ginu, uling migtagumpe yang mipnung kaligayan. Ing kabayu at ing makasake, inugse na la king kadayat malatan. Ing Ginu ya ing sikanan ku at dalit ku, ya ing meging kaligtasan ku. Ya ing kanakung Dios, pupurian ke, ya ing Dios nang ibpa ku. Ing Ginu metung yang matapang a gerero. Ginu ing kayang lagyu. Ding karung panggera at ehersito ning Paraon, king kadayat malatan inugse na la. Ding pili karing upisyal da ring sundalus na mengalumud la king dayat malat da ring timbu. Mitakpan la king pamagsakubli ning danum, limbug lang antimong batu angga king lalam. Ing gamat mung wanan, O Ginu, mayupaya ya at makamal. Ing gamat mung wanan, O Ginu, sinintang na la ring kasalang. At dela meng linub at tenam ing balen mu king bunduk a bandi mu, at gewa meng pagkarinan ing santuaryu. O Ginu, atelakad mu karing sarili mung gamat, ing Ginu yeng magari, manggaman king alang angga. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, anggaman king aldo iti atalangalan mi la ring makapagmulala mung mala, a depatan mu kanita pang minunang panaun. Kanitang misan linigtas meng metung a bansa king pangayalipan, at ngeni iyayampang mu ing kaligtasan a ita karing sablang tau, king kapamilatan ning binyag. Mananu na sanang ding sablang tau keti king yatu, kamtan da la naman ding makapasubaling kalam a pengaku mu karing palipi nang Abraham, a banal a kapulungan ning Dios. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu't makiramdam king kapat a pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pablasang ngeni, ing miglalang keka, ya ing maging esposo mu, ing lagyu na Ginung Mayupayang Tutu. Ing manatbus keka, ya pin ing Banal ning Israel, mayayaus yang Dios ning kabilugan a yatu. Wa, katulad ning metung babaing kayanakan, a pepanggulutan ning asawa na, at mibabad king pailasa. Ing Ginu ausan na kang magbalik. Asakwil me wari ning metung a lalaki ing meging kabangal na ning katawan, ibat pa king kayang kayanakan, nganang magsalita ning Dios mu. Tutu pin, pepanggulutan da ka king sinagling penandit. Dapot, kambe ning maragul a lugud kukuanan da kang pasibayu. Pauli ning labis a kamua, saglit da kang tebugan. Dapot, king alang kupas a lugud, kelunusan da ka, ngana ning Dios a Talapangabus mu. Nung makananu ku kanitang panaun nang Noe, makanyan ku naman ngeni. Nung makananung kanita simpa ku, king e na ku padalang albug king babo ning labuad, katulad ning kanitang panaun nang Noe. Makanyan kung sasumpa ngeni, king e na ku mimua keka, at e ra na ka pangamuanan a balan kung parusa. Uling malis la man lugal ding bunduk, mangawala la man ding bunduk-bundukan. Dapot ing lugud ku keka, e na dumayu keka kapilan man, ni e ya mawala kapilan man, ing kamumulan ning kapayapan a pitangwanan tamu, nganang sasabi ning Ginung mapaglunus keka. Kulang palad a lelangan, darapulpulan ning sigwa, ditman e mipamatulan, lawan mu, kanaku lang itampuk, karing karbung ko ring batu mu mialiwa aspe, at ding pundasyun mu, italpak ku la karing safiro. Ding pitatandanan babo ring pader mung makapal, gawan ku lang rubi. Ding pasbul mu, gawan ku lang kristal. At ding bakud mu, gamitanan ku lang batung mangamal. Ding sablang anak mung lalaki, ituru na la ning Ginu, at ing maragul a kanuanan, kamtan da ring anak mu. Mipapatagan la katalakad babo ning katuliran. Mirayu ka king pangayalipusta. Ala na kang nanuman sukat pitakutan. Uling ing nanuman sukat pangilabutan, kapilan man, e na lumapit keka. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, purian da ka, O Ginu, uling kinabus mu ku, idalit taya pu. Purian da kang e mu nanu, O Ginu, uling binangun mu ku, e mu pepaintulut ing pikalyan da ku ring kasalan ku. Ginu, inangu me ing kaladua ku kang Sheol, karing sablang durulung king aun, ika ing bintayan mu. Dalitan na nyen dalit ing Ginu, ikayung sablang malugud kaya. Ganakan yung pasalamat king banal a lagyu na. Sagli mu ing kayang mua, kabang bie ing kayang ganaka. King panyatang ning bengi ating pamanangis, king abak a maranu naman ating pamagsaya. Damdam ka, O Ginu, at kalunusan mu ku. O Ginu, saupan mu ku. Inalalan mung pamanerak ing kanakung kalungkutan. O Ginu kung Dios, purian da kang alang kapupusan. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, paligayan me ing lagyu mu king kapamilatan ning pamiparakal king banal a kapulungan a pinili mu, antimo ing pangaku mu kanita pang minunang panaun. Antimong kayablasan ning kapanaligan da, Atangalan mi sana ing banal a kapulungan mu, ing pangatupad ning pangaku mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu't pakiramdam king kalimang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginu ngana pang magsalita, mekayu keni, lumapit kayu king danum, ikayung sablang kakau. Agyang ala kayung pera, mekayu keni. Mekayu keni, ikayung alang pera. Sali kayung trigo at mangan kayu. Wa, mekayu keni. Minum kayung alak ampon gatas. Ala kayung sukat bayaran. Libre ngan. Bakit paigastus kayu king e makakabsi? At gastusan yu la ring penakitan yu karing bage a e makapaldan? Makiramdam kayu, makiramdam kayu king sasabian ku, at makapangan kayung masalese. Mipaldan kayung mangan king manganyaman a pamangan. Tingiran yu ku, lumapit kayu kanaku. Pakiramdaman yu ining sasabian ku, ban lambayan ing bie yu. Kambe yu mitatag kung kasunduan a alang kapupusan a manalumpakan karing kalam a mipangaku kang David. Lawan yu, nung makananu kaming gewa, antimong metung a saksi karing miyayaliwang bansa, metung a pamuntuk at talapanibala da ring balen. Makanyan yeng ausan lumapit ing metung a bansang e yu pa bitasang akilala. Deting taung e yu pa kakilala, mirarapal lang lumapit kekayu, alang-alang king Ginung Dios yu. Uling ing Banal ning Israel, dininan na kayung dangal ampon ligaya. Pagdalupan ye ing Ginu, kabang malyari ya pang atuklasan. Maus kayu kaya, kabang atyu pa king malapit. Painggulutan na na sana ning taung marok ing marok nang kayasalan, at ing taung marakalub itang babalakan na. Bustan yeng magbalik a lub king Ginu, a makasadyang lumunus kaya. King Dios tamu a malamalub mamatawad. Uling ding isipan ku, e ra la kalupa ring isipan yu. Ding kakung daklat, e ra la kalupa ring daklat yu. Ing Ginu ya ing magsalita. Wa, nung makananu ya katas ing banua king labuad, makanyan la katas ding daklat ku karing daklat yu, ding isipan ku karing isipan yu. Wa, nung makananung ing uran ampon niebe mananabu ibat banua, at e magbalik karin anggang e ra ikwang adiligan ing gabun, asese iti at apalabung karing tanaman a mamunga, ban mikabining ayasik ning ortelanu, at gawan dang tinape a apangabiayan ding tau. Makanyan mu naman, e magbalik basyu kanaku ing amanung manibatan king asbuk ku, a e na mu la sana atuparan ing kaburian ku, at ikwang apakiabutan itang pake ning pamitubud ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Matula kung saklu karing sibul ning kaligtasan. Idalit taya pu. Lawan yu, ing Dios ya ing kakung talapagligtas. Atin kung kapanaligan, e na ku tatakut. Ampat ing Ginung Dios ya ing kakung sikanan, ya ing kanakung tetagan a lub, ya ing kakung kaligtasan. Kitmuan tula, saklu kayung danum karing sibul ning kaligtasan. Pasalamat kayu king Ginu, maus kayung masikan king kayang lagyu. Ding dapat na ibulalag yu la karing tau, ibandu yung malyang dili ing lagyu na. Pasidalit kayu tungkul king Ginu, ampat dinapat yang makapagmulalang bage. Ipamalita yu la king kabilugan a yatu. Kulyo kayu king tula at saya, ikayung makasaut king Sion. Ampat ing banal ning Israel, binayang maula, mabibie ya busal yu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, a bukud mung panaligan ing meto yatu, king kapamilatan ning pamanaral da ring propeta mu, pepakilala mu la ring misteryu a pagmasusyan mi ngening kabengyan. Saupan mu kaming manatiling tapat a kapulungan mu, uling bukud mung king kapamilatan ning pasiwala mu kekami, karin kami malyaring sumulung king kayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu't makiramdam king kanam a pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Baruc. Makiramdam ka, Israel, karing kautusan a babie-bie. Damdam ka at pagaralan mu ing ulaga ning beluan Israel. Bakit pin atiu ka ngeni king labuad ding kasalang mu? Tutua nang tutua king labuad da ring dayuan. Miyayawa wari king dungis da ring mete. Kabilang na wari karing durulung king Sheol. Ing sangkan ya't e aliwa nune ing pamainggulut mu king sibul ning kabiasnan. Nung tinintun ka mu sana king dalan ning Dios, sana ikua mung mibie-bie king kapayapan a e mapupupus. Pagaralan mu nung nukarin malyaring matuklas ing kabiasnan, ing sikanan, ing pamanalastas, nung nukarin atyu ing kekaban da ring aldo, nung nukarin ing bie, ing sulu ring mata, at nung nukarin mandatila ing kapayapan. Dapot ninu na mu pin ing mekatuklas king karinan na, at ninu na ing mekalub king keyang simpanan pibandian? Dapot itang mekibeluan king sabla-sabla, ya ing makibalu kaya, at ikua neng atuklasan pekibaluan king sariling kaisipan na. Ya itang minye tetagan a alang angga king labuad, at kitmuan ne karing animal a makibitis a tiapat. Ya itang padalang sala at iti miraras. Ya ing mamaus king sala ban magbalik, at iti migagalgal mamintu kaya. Ding batuin saslag lang mitmung ningning, king oras a mitakda karela. Nung ila ausan na la, makibat la. Ati kami keni. Masaya lang babie ningning alang-alang king karela miglalang. Iti pin ya ing Dios mi, alang aliwang apakinsimpara keya. Ya ing tatalan king sablang kabiasnan, at keya yang dekayanan kaniti ing talasuyu nang i Jacob. I Israel a bina nang pakamalan, makanyan neng dininan dalan linto keti king labuad, at makisalamuha busal da ring tau ing kabiasnan. Ya ing libru ning kautusan ning Dios, ing batas a mipairal kapilan man. Ding tutupad kaya, mie la. Ding painggulut kaya, mangamate la. Magbalik na ka, Jacob, at kaulan me. King kayang aslag, lungmakad ka king sala. E mu babie king aliwa ing dangal mu, at ding katuluran mu king bansang e mu kabaluan. Israel, mapalad tamu, uling ing makaligaya king Dios milantad kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, kekami la atupan ding amanu ning kaligtasan. Idalit taya pu. Ing batas ning Ginu ganap ya, babie yang panibayung bie king kaladua. Ing tuntunan ning Ginu matatag ya, king taung alang balu kabiasnan ing babie na. kautusan ning Ginu matulid la, king pusu ning tutupad karela, babie lang tula. Ing yuyutus ning Ginu malino, babie sala karing mata. Ing takut king Ginu dalise, at manatili kapilan pa man. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan, at makaturiran la ngan. Pibuburian lang maigit pa king gintu, maigit pa king dalise diling gintu. Ding amanu na maigit la yumu kesa king pulut panilan, maigit pa king pulut panilan a kayakwa-akwa. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, palabungan me ing banal a kapulungan mu king pamanyaus mu karing sablang tau king kaligtasan. Pakiramdaman mu ing panalangin mi, at ingatan mu lang parati ring inaus mung melinis king binyag. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu't makiramdam king kapitung pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing amanu ning Ginu miras kanaku antimo ing makatuki. Anak ning tau, ding galame ning bale nang Israel, sadya lang manuknangan king sarili rang labuad. Dapot dingisan de iti king karelang pamibiebie at king karelang dapat. Inya pin bignus ku karela ing mua ku, pauli ning dayang silwak da king karelang labuad, at pauli ning dingisan de karing karelang makapandiring idolo. Kinalat ku la karing bansa at simbulat ku la karing balen a mangarayu. Inatulan ku la agpang king pangaintuliran ning karelang inasal at ning karelang dapat. At ngeni lepastanganan de ing kanakung banal a lagyu karing bansang karelang disan, inya sat ding taung ngarang sasabi tungkul karela. Deti ila pin ding memalen ning Ginu, mengatabi la king kayang labuad, miyugse la karing aliwang bansa. Dapot pigmasakit ke ing banal kung lagyu, a lepastanganan na ning bale nang Israel, karing bansang karelang disan. Inya pin sabian mu king meto bale nang Israel, ing Ginung Dios sasabian na ini: Daraptan ku ini e alang-alang kekayu, nune alang-alang king banal kung lagyu, a leko yu dangal, busal da ring bansang keugsianan yu. Ipakilala ku ing kabanalan ning lagyu kung maula, a milako dangal busal da ring bansa, at kekayung lepas tanganan busal da. At ding bansa akua rang akilala king aku ing Ginu, ing Ginung Dios ya ing magsalita. Potang ihayag ku ing kabanalan ku king mismung akakit da king kapamilatan yu. Kanita ra kayu anguan karing bansa, at tipunan da kayu ngan ibat karing sablang balen da ring dayuan, at iyuli ra kayu king sarili yung labuad. Itugtug ku kekayu ing danum a malinis, at ikayu ngan luminis kayu. Linisan da kayu king sablang dungis yu, at karing sablang makapandiring idolo yu. Dinan da kayung bayung pusu, at ibili ke kekayu ing bayung espiritu. Ilako ke ing pusung batu karing katawan yu, at dinan da kayung metung a pusung malambut. Itugtug ke kekayu ing espiritu ku, at gawan da kayung mapamintu karing kautusan ku, at mabiasang tupad mitmung katapatan karing tuntunan ku. Manuknangan kayu king labuad a binie ku karing pipumpunan yu. Maging balen da kayu, at aku maging Dios yu na ku man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kalupa ning usang manintun king mabie danum, makanyan da kang pagdulapan, O Ginung Dios ning kaladua ku. Idalit taya pu. Mau ya king Dios ing kaladua ku, king Dios na ning bie ku. Kapilan ku kaya akuang milub king templo, ban sumawang minum king arapan ning Dios? Masaspak ya ing salu ku neng agaganaka ku ing milabas a aldo, nung makananu kung papunta king makapagmulalang tabernakulo, king bale ning Dios karin ku painturu, busal ning kulyo at kapasalamatan ning masayang kekaldan. Ipabal mu ing sala mu ampo ning katutuan mu, ban ila ring mantabe kanaku, at tarian da ku king banal a bunduk mu, king lugal a pakasautan mu. Kanita manik ku king altar ning Dios, ning Dios a babie tula king kayanakan ku. Pasalamatan da ka, O Dios, a kakung Dios, purian da ka kambe ning lira. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa mi, tiru mu kekami king matua ampon king bayung tipan, ing pagmasusyan mi a iting misteryo ning kaligtasan. Saupan mu kaming makatalastas king maragul a lugud mu kekami. Ing ganakang pepakit mu, patatagan na sanang lalu ing pamanalig mi king paintungul king pakalulu mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kapatad, kambe ra ring matulang pusu, salubungan taya ing Ginung sinubling mebie. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios, Ginu mi, pepasalan me iting kabengian king linang nang Kristong sinubling mebie. Papanatilian mu ing espiritu ning pangapanganak karing bayung galame ning pamilya mu. Gawan mu lang tapat mung talasuyu, lubus mibayu kaladua ampon katawan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Lukluk ta pu. Pamamasang ibat king sulat nang Apostol Pablo king kapulungan karin Roma. Kapatad, magkagalang a kalingwan yu na king kanitang mengabinyag tamu at miyagum kang Kristo Jesus. Mengabinyag tamu at miyagum king kayang kamatayan. King aliwang pangasabi, kanitang mengabinyag tamu, miyagum tamu king kayang kamatayan, at mikutkut tamu kambe na. Ban keta nung makananu yang mipasublian mebie i Kristo, king kapamilatan ning maulang upaya ning Ibpa, makanyan tamu naman mie king metung a bayung bie. Nung miyagum tamu kang Kristo king kamatayan a kalupa ning kaya, pihu tamu namang miyagum kaya king kayang pangasubling mebie. Balu tamung masala king ing sadya tamung pangatau, mipaku na king krus kambe na. Ban siran ya itang katawan a makasalanan, at ba tamung miangu king pangayalipan king kasalanan. Uling ing taung mete na, mikalabyus ne king upaya ning kasalanan. Dapot paniwalan tamu, king nung mete tamu kambe nang Kristo, subli tamu naman mie kambe na. Balu tamung king i Kristo, king kayang pangasubling mebie, e ne mete pasibayu kapilan man. Ala neng upaya kaya ing kamatayan. Kanitang mete ya, mete ya king kasalanan, misan mu at para karing sabla. Inya, ing bie a kayang ikabibie ngeni, pamibiebie ya kambe na ning Dios. Inya, ikayu man, ibilang yu nang mete na ing kasalanan, ing kekayung sarili. Dapot, mabibie kambe ning Dios, kagum nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. Pasalamatan ye ing Ginu uling mayap ya, alang angga ing kayang pakalulu. Bustan yung sabian da ring palipi nang Israel, alang angga ing kayang pakalulu. Ing gamat nang wanan ning Ginu mipaligayan ya. Ing gamat nang wanan ning Ginu kimtan na ing tagumpe. Ali, e ku mate, nune mie ku, ba ku lang apasyag ding dapat ning Ginu. Ing batung sikwil da ring manalakad bale, ya ing meging batung pamuntuk. Iti dapat ning Ginu, at binang makapagmulalang tangalan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Kabud mispak ya ing munag king ala ya, kanitang mismung mumunang aldo ning parminggu, ding babai minta la king kutkutan. Darala ra ing pagbalsamu lang singkapan da. Disnan da neng makarausug ing batung takap king pasbul ning kutkutan. Inya, kebabalaus dang linub king kutkutan, dapot e re disnan karin ing bangke nang Jesus. Kabang mikunut-kunut lang mimisip nung nanu ing sukat dang daptan, linto na la kabud king arapan da ring aduang lalaking makagani king imalan a makasilo king kaslag na. Mengatakutan la at migsubsub king gabun. Dapot ing aduang lalaki ngara migsalita karela, "Bakit panintunan ye busal da ring mete ing mabie? Ala yu keti, sinubli neng mebie. E yu atatandanan itang sinabi na kekayu kanitang atyu pa karin Galilea? King ing Anak ning Tau, kailangan yang manabu karing gamat da ring taung makasalanan at ipaku re king krus. At king katlung aldo, mibangun yang pasibayu." Kanita ra pinaganaka ring babai itang sinabi nang Jesus, inyang ding babai dinatang la ibat king kutkutan, Pemalita ra ngan iting sabla karing 11 at karing sablang aliwa pa. Ding babai lapid di Mariang tubu Magdala, i Juana, at i Mariang ima nang Santiago, at ding aliwa pang babaing kayabe ra. Ila ring memalita kaniti karing apostol. Dapot ding apostol inisip da king guni-guni ra mu ring babaing itang karelang pemalita. Inya e ra la peniwalan. I Pedro makanyan man, pupulai yang minta king kutkutan. Sinuklab ya king pasbul at linawe ya kilub ning kutkutan. Ala yang ikit nune mu ing sudaryung linen a pemalut da king bangke. Kaybat na nita, minuli ne at magtaka ya king mengapalyari. Ing mayap nang balita ning Ginu. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi mu naman pu, Among. Mayap a bengi pu, Among. Happy Easter! Palakpakan taya pu ing Ginung sinubling mebie. O bala malungkut ko pa mu na, sinubli ne pung mebie ing Ginu tang Jesucristo. Apakiwangis ke pu yan anyang minsan keta ku pa pu king Hensonville, o yaku naman pu ing mumunang pari karin, disnang ke rugu ing pisamban, chapel ya mung malati. Nya you could imagine, makananu ya pu kalisangan, ampo pang kapali, ne pung kababang kababa, itang roof na, ampo itang kayang kisami, yan disnang ku ita, and it became a parish. Nya minsan pu, talagang masura ku pakiramdam, malagnat ku man yata kanita, magmisa kung mete. Alas 2 ning gatpanapun, ne pu. Siyempre, nung malagnat ka, medyu e ka masanting panamdaman, lilyu-lilyu kang bagya. Nya bayu ke pu linub keng chapel, ketang pisamban, magmisa kami, dening adwa ku sakristan, sibianan ku la, miyadya kayu, ne, ngaku. Dapat alertu kayu. Diyos ko, ngaku, malilyu-lilyu ku rugu, ngaku. O, melitsyung ku galang kanini e. Pam, pam, pam. Samasdan taya. Yan. Masinag ya. E, ala na tayu. Ano lang? Masinag ya ing plastic e. Baba ing plastic. Ano yan? Kanya nangyari. Singpitan mo. Yan. Patdan mu na ing plastic. O yan. E ne malitsyun. Nanu kasi sasabian ku? Itang magmisa kami ne pu, matsura ku pakiramdam, malyulyu ku pu, nya ngaku karening kanaku sakristan, alertu kayu ngaku, makasadya kayu pota bigla mibulang ya ing paring mataba ne pu. Migmisa kami. At kabang magmisa kami, dub, dub, dub. Dening adwa sakristan, mibubulungan lang, mibubulungan. Shh! Ngaku karela. Ala pung pisasabian yu, ngaku, ne pu. Kainge yu, magumilya ku, ngaku. Sablang kasamang pa mu ing mainge, so magumilya ku. Shh! Ngaku karela. Kaibatan yang prayers of the faithful na, kamwanan ku na la. Nananu kayu? Magmisa e, ngaku. Magumilya ku pa mu, ngaku. Ngana sinabi ning metung, Kasi pu, ngana, pigaganakan da kayu. O bakit, ngaku? Sinabi yu pu malilyu kayu. O nu pung mituag kayu, ngana. Mapisak kami, ngana. Malaso kami, ngana. O liwa man akung pigaganakan yu. Ing pigaganakan yu, ing sarili yu e, ngaku. Ita pin pu ing pigaganakan mi, ngana. Makananu ra kong ibuat. Ay, rugo ne pu. Makananu ra kanung ibuat paras papunta keta king kumbento. At makanyan man, ngara sinabi, basta pu ing pisabi mi, ngana, ing kekaming sapuan ing buntuk yu. Wa pin naman ne pu. E na paburen mipaspas ya kanu ing buntuk ku. Lugud ning Apung Ginu, ayari ku ne man pu ing misa. Ala naman rugung milyari kanaku. Pero, buri keng balikan itang karelang pigagap, itang karelang gugulu keng kaisipan da, makananu ra kung ibuat, ne pu. Mikakunu la at migugulu la kaisipan, makananu ra kung rugung atalan at asapu. Mapisak la pin naman, Diyos ko, malasi la siguru at milako la, mipusit la, reni ngana kareti. Ini mu naman pu ing pigagap da dening babai. Nang nanu tayang ilako ing takap. Nanu ya wari ing takap na ning kutkutan? Ha? Batu. Batu yang maragul a kailangan dang irol, kailangan dang parugang, paragus bang kanita, miblub la ketang kutkutan. O yan pu ing karelang pigagap, makananu tayang itulak ing batu king mumunang dili, babai la ngan. Kadwa keta, mabayat ya ing batu. Pero migit king sabla, mabayat la naman pilubluban. Mabayat la daralan king lub da, uli na ning karelang kabiguan, kalungkutan, king pangawala na ning maestro. Pero, o yan ing Easter. O yan pu ing pamanagumpe na ning Ginung Jesus king kamatayan. Na pati ing batung maragul, makalis ya nang tambing. Na ing batung maragul, makabuklat na. At king katataulian, akit tamu pu ing batung maragul, makalele ne. O yan ing gewa na ning Ginu para kekatamu. O yan ing mayap nang balita ning Ginu para kekatamu. Tula ampon saya ing meging kapalit karening babaing mitmung kapikakunuan, mitmung kapigaganakan, mitmung lungkut, mitmung lumbe king karelang pusu, meyalilan ngan tula, uli na ning karelang abalitan king ing Ginu tang Jesucristo, migtagumpe ne king kamatayan at sinubli neng mebie. Kaluguran kung kapatad, o ini mu naman ing mayap nang balita ning Ginu kekatamu, neng kaya atin tamu naman daralan mabayat keng pilubluban tamu, mabayat king bie tamu. Mekad, metung yang kasalanan king milabas, ay anggang e ne, e me papatawaran ing sarili mu. Mabayat ya yan, ne pu. O mekad, metung kawalan a kapamilya o kaya kaluguran king bie, anggang ngeni, mabayat ka pa rin lub. Tutu ita. Pero atin pa mu rin pu, neng kai, metung a ugali o kaya bisyu, a buri mung milako king bie mu, pero maging yang bayat keka. E me man maibug arusug, e me man maibug alisyang yang ditak man, ne pu. Pero, ing mayap nang balita ning Ginu, atyu ya ing sinubling mebie, a migtagumpe na, a malyari tamung aduan ing grasya na, ban dening batung mangaragul king bie tamu, milisya la naman at milako na lang lubusan. Ba tamung akit pasibayu ing sigla na ning bie. Neng kai pu kasi, dening mabayat tang panamdaman a rene, it becomes already a part of our life. Balamu parti na no ning bie mu, kasanayan mu na la, okay na, atyu no ken dene, tanggap ku ne, nga mu. Pero ing Ginu, o ining kayang tagumpe, king iya, mabayat ya ing batu, pero alang mabayat king menagumpe king krus. Masakit yang idusog, pero alang masakit king menagumpe king krus. Masyas ya, alang masyas king metung a Ginung menagumpe king krus. Anya pin itamu man, makananu la mang kabayat deng miyayaliwa tang daramdaman king kekatang pilubluban, idaun tala kaniting misa. Ing Easter pu is not just a historic event. E ya mu pu metung a istoryang milyari 2,000 years ago. Ali ya. Easter still happens even now at this very moment, a sinubli yang mebie ing Ginu tang Jesucristo. Ngana pin, we are in the year of hope. Itamu ngan mamag-asa, at atin mung ating pag-asa king Ginung sinubling mebie. Nanu ya man ing bie yata na yan, king grasya ning Apung Ginu, king pamisaup-saup na ning balang metung kekatamu, alis ya taya ing batu, adayu taya ing batu ngayan, at king katataulian, kalupa nang Jesus, managumpe tamu, at king tagumpe nga ita, sunlag ya ing sala nang Kristo king bie tamu, at king mabilug a yatu. Amen. Kaluguran kung kapatad, ipanigapu tamu king Ginu tamung Dios ing bendisyunan na iting danum a lelangan na, a gamitan tamu king pamigaganaka king pangabinyag tamu. Ibayu na katamu sana pangatau, at papanatilya na katamung tapat king Espiritung tinggap tamu ngan. O Dios a Ginu mi, kaniting banal a kabengian ining banal a kapulungan mu, magpuyat ya king pamanalangin. Mantabe ka sana kekami ngening pigaganakan mi ing makapagmulalang pamaglalang mu at ing lalung makapagmulalang pamanatbus mu. Bendisyunan mu iting danum a makapagpasibut king bini, a makalub kasngawan ampon kalinisan kekami. Gawan meng metung a talasuyu ning lugud ampon ganaka mu king kapamilatan ning danum, sidsad me king katimawan ing kapulungan mu, at tinampat mu ing kau ra karin king ilang. Kambe ning danum ding propeta mu, pemalita ra karing sabla ing kapagnasan mung mitatag bayung kasunduan king tau. King kapamilatan ning danum a mipabanalan kang Kristo king Jordan, binayu mu ing makasalanan ming pangatau. King danum a babie bayung pangabait, papalyarian mu sana king iting danum paganakan na ing pangabinyag mi, at paintulut mung arakayanan mi la king tula ring kapatad ming mengabinyag king misteryo ning pangakabus. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Isadya tala pu reng kandila tamu. Pakipatda yu pu reng electric fan makalapit kekayu. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, itamu man, mikutkut tamu kambe nang Kristo king binyag, ban kambe na mibangun tamu king panibayung bie. Ngening miganap na ing kapagmasusyan ning Kuaresma, ibayu talang miuman ding pangakung miyapse kaniting mebinyag tamu, inyang sikwil taya i Satanas, at pengaku tamung sumuyung tapat kang Kristo king keyang banal a kapulungan Katolika. Itas tala pu bagya ring kekatang kandila, karing balang kutang ku kekayu ing pakibat yu, opu, sasakwil ku. Opu, sasakwil ku. Sasakwil yu ing kasalanan ba kayung mie king katimawan ding anak ning Dios? Opu, sasakwil ku. Sasakwil yu ing pamanamuyut ning dewakan ampon paimburisan yu ing pamagari ning kasalanan? Opu, sasakwil ku at paimburisan. Sasakwil ye i Satanas a ibpa ning kasalanan ampon prinsipi ning karalumduman? Opu, sasakwil ke. Ing pakibat yu pu, atyu la kareng screen. Opu, sasalpantaya ku. Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Dios Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon king labuad? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, a mibait king Nuan a Virgen Maria, mipaku king krus, mete at mikutkut, sinubling mebie at ngeni makalukluk king wanan ning Ibpa? Opu, sasalpantaya ku. Sasalpantaya kayu king Banal a Espiritu, king banal a kapulungang Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli nang mie ning katawan, ampon king bie alang angga. Opu, sasalpantaya ku. Duku ko pu. Ing Dios a Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo, pigkalaman na katamung panibayung pangabait king danum ampon king Banal a Espiritu, at pepatawaran ding sabla tamung kasalanan. Papanatilyan na katamu naman sana king katapatan kang Kristong Ginu tamu, manggaman king alang angga. Amen. king pangasubli nang mebie Kristo, king panalangin lumapit tamu king Dios a Ibpa tamu. Dimdam ampon pekibatan na ing panalangin ning anak a bina nang pakamalan. Manalig tamung pakiramdaman na la naman sana ring kayaduanan tamu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban ding pastul, manimuna la king kasalpantayanan, at suyuan mitmung lugud ing kawan a pigkatiwala nang Kristo karela. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban ing mabilug a yatu, magsaya ya king kanuanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban mialilan tula ing lungkut ding magkasakit tamung kapatad. Ipanalangin tamu king Ginu. Pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ban ing komunidad tamu, mika kasalpantayanan ampon sikanan yang munye patutu king pamanyubli nang mebie Kristo. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Aduan tamu ngeni ing sarili tamung kapagnasan. O Ibpa, balu mu la ring miyayaliwa nang pamangailangan ning banal a kapulungan mu king bie keti king yatu. Pakiramdaman ampon pakibatan mu la sana ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. kapayapan, tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O Dios a maganakang Ibpa mi, tanggapan mu ing panalangin ning banal a kapulungan mu, kambe ring yayampang nang ain ning sakripisyu, kambe ning kasaupan mu, iti sanang misteryo ning pangakabus mi, a inumpisa mi nang pagmasusyan king Eukaristia, yatad na kami king pamipakayap ning bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting kabengian a i Kristong Paskua mi, miyain ya. Ampat ya ing tune kordero a milalako king kasalanan ning yatu, a king pangamate na king krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya't bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne karing disipulu na't ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka't pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu ban miganap ya sana king lugud. Kambe nang Francisco, ing Papa mi, Florentino, ing Arsobispu mi, Pasiano, ing Obispo Emerito, ding sablang pari ampon diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pangasubling mebie, ampon ding sablang meangu na bie, king pakalulu mu tanggapan mu la sana king masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Pagamu-amu mi, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibiebie kalugud-lugud keka king kekaba ning panaun. Purian da ka ampon paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. King mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapagabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na at ngeni sasabian na kekayu, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun pamayapan ampon bilugan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung sinubling mebie manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Ginung Jesus, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, katmuan mu kami king espiritu ning lugud mu, apagmasusyan mi na ing makaligtas a misteryo ning kamatayan ampon pangasubli nang mebie ning Anak mu, at mesese kami king mengabiayan karing sakramentu mu, pisanmetungan mu kami king kapayapan ampon lugud. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas na ku pu pasalamat, bang agad tanang miyuli, uling bukas kabakbaranun, mikit-ikit tana naman pu, ne. Nanu kasing oras? May announcement, ne. O, ita. 4 a.m. pu, mikit-ikit, nukarin. Ha? Palengke la reng lalaki. Deng babai, Rockville. Balu yu pa kaku, le mu na. Mag-attend ko pu bukas ne. Akung maglako keng belu. Ali, bibiru ku mu, ibitin da ku keta pati warik. Ali, bibiru ku mu pu. So, bukas pu, 4 o'clock in the morning, meeting place, karin pu king palengke reng lalaki, deng pung babai keni king Rockville, at misalubung tamu pu keni king pisamban. Ay ating makalagyu ngeni, Good Shepherd Parish, ngana. E ya pa ikit? Ay, apat lang menakit. Lawen ye pu, atsu ketang gate tamu bukas ne pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya kaniting solemning pamagmasusi king kaligtasan, at malugud na kayu sanang ilisya king sablang panganib ning pamikasala. Amen. Ngening ya, biryan na kayung sibli king pamangintuliran king bie alang angga, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak nang Bugtung, pagkalub na naman sana kekayu ing ablas ning bie alang kapupusan. Amen. Ngening ikwa yu lang gimpanan ding aldo ning pamaylasa ning Ginu, at ngening magmasusi kayung mitmung tula king fiesta ning kaligtasan, pangaintuliran yu sana kambe na naman ning saup na ing miras kambe ring kaladuang mangapnung tula ketang kapagmasusyan king alang anggang ligaya. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a bengi pu kekongan.